In 1963, China's first medical team sent to Africa departed from Beijing for Algeria. Since then, China sent about 30,000 personnel to 76 countries and regions across 5 continents, providing 290 million diagnoses and treatments for local people. Wu Yilun has worked in Sudan for 3 two-year terms. 最主要是我姑父，他们当时呢是第4批吧，他去了原来苏丹回来以后呢，就他给我们来说感受了很多东西。中国人在那地方以后呢，把这个非洲的老百姓的这种看病的实际的解决了很多很多的问题。到那地方设备缺，人缺，病人比较多。我们当时在那地方的话，因为我们医疗队就在他医院里面，所以他们有病人随时来随叫，我们随去。而且呢，中国医生的水平的话，也是得到当地的这种认可的。Shen Ali followed the steps of his grandfather and uncle to join the Chinese medical teams in Algeria. 80年的时候呢，我正好出生，然后我爷爷为了纪念这段经历吧，然后给我取名阿力。踏进阿尔及利亚的时候啊，心情特别激动，感觉自己又可以和爷爷一样从事麻醉医生，然后继续帮助更多的病人。Zhou Dachun, a 60-year-old Chinese doctor, has dedicated 12 years of his life to serving 6 batches of medical teams in Algeria. 有一次啊，我们到很远的6百多公里的一个边缘省份，这个地方我们是从来没有去过。我们就到了那个医院的门外，突然有个阿拉伯人喊我，他说：“你在10年之前，你3年跟我做了手术，他让我的手术恢复得很好。”那是感到非常的兴奋和惊奇。Chinese medical teams are currently working at 115 medical centers in 56 countries around the world, most of which are in Africa. Non, l'équipe chinoise, toute l'équipe chinoise très bien. L'équipe chinoise travaille à l'hôpital très bien. Toujours prête, toujours tout le monde. J'ai eu le plaisir de travailler avec l'équipe médicale chinoise et j'ai eu le plaisir aussi d'avoir cette expérience humaine avec les médecins chinois. ومنذ قدوم هذه البعثة إلى ولاية عين دفلة ساهمت بشكل كبير وحساس في التكفل بالمرضى بالولاية وخاصة في اختصاص طب النساء والتوليد. نعتبر الصينيين أشقاء وأصدقاء. 中国医疗队它在摩洛哥发挥的非常的具有人道主义的角色，这个在这些边缘地区确实发挥了非常重要的作用，包括在妇科，包括在这个骨科，还有当然2点呢也是中国的中医。Chinese teams have been very helpful to the people of Zanzibar, and especially Minister of Health, and we really appreciate People's Republic of China. China is a friend in need, and a friend in need is a friend indeed.